Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 24 Me 2025. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto nou vwar Air Seychelles ki'n fer son vol inogiral direk larout Abu Dhabi ozordi apremidi. Ashael Bastien i ganyan Lakoup Prezidan pour Graduations SALS. Konpetisyon Hackathon sa lannen in vwar en rekord 29 partisipan. Bann travayer SACOS ansanm avek detrwa zofisye Lotorite Park ek Zarden in fer en netwayaz dan plantasyon ki dan de kote santye Salazie, Morne Seychellois. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Ozordi i mark en letap enportan pour lavyasyon Sesel, vi ki Air Seychelles in akeyir son vol inogiral direk sorti Abu Dhabi. Abor in annan 147 pasaze, ki enkli en delegasyon minis. Sa nouvo larout pou ranforsi lyen ant UAE e Sesel e ouver laport pour touris, biznes e lesanz kiltirel. Se anviron midi edmi ki sa premye vol Air Seychelles sorti Abu Dhabi ti arive. Abor ti annan 147 pasaze, ki ti osi enkli Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, e Sef Egzekitif pour Air Seychelles, Sandy Benoiton. Sa vol pou fonksyonn sis fwa par semenn e dirasyon i pou 4 erdtan ek 35 minit. Sef Egzekitif pour Air Seychelles, Sandy Benoiton, i dir sa vol pou anmenn benefis pour pei an term nonm viziter ki vin Sesel. This achievement signifies more than just the return of a route. It represents our renewed commitment to connecting Seychelles with key international markets, opening new horizons for our travelers and supporting our economy through increased tourism and business opportunities. The overwhelming responses we've seen so far, our sales exceeded initial expectation, is a testament to the demand and the confidence our passengers have in this route. Zot pe provide nou avek tou zot bann touris ki zot pe feed in through their hub, sorti Lerop, basically. E lavantaz ki annan sa flight ki la, partikilyerman, nou'n retime sa flight pour nou, sa ler ki nou kite, avek sa ler ki nou vini, i lavantaz opre ki ler Etihad ti pe fer lo aircraft utilization. Akoz i hit sa bank ki sorti Lerop avek sa bank ki pe al Lerop. So, tou nou pasaze ki pe vini konekte seamless. So, sa pour Sesel li menm li, it means pa, i annan 60, at least above 70% increase in seats via Abu Dhabi. Nou avyon li menm li, an tou, i annan 168 pasaze. E son demografik ladan i annan 156 dan ekonomi avek 12 dan biznes. Sa larout in ganny fer pour en pri abordab pour asire ki Seselwa i kapab vwayaze avek plis konvenyans. I pou konmanse for promotional purposes la, as of now, la nou konmans fly, nou pe konmans son pli ba pri, i konmans 5999. Okay, that's the lowest. Apre, in addition to that, dan ekonomi, parey zot konnen, zot pou ganny up to 45 kilo, bann dimoun ki pe fly out of Seychelles. Mon krwar tou Seselwa i devret pran sa sans akoz i affordable. Si ou pou pran Emirates pour al Dubai, ou pou pey apepre 10 a 12 mil roupi. E si ou sorti Dubai pour vin Sesel lo Emirates, ou pou pey apepre 18 mil, trwa fwa plis. Alor, ziska apepre le 20 Out, i en bon sans. E nou bezwen fer transpor vin affordable, bann pri vin pli rezonnab, akoz mon war ki annan en o poursantaz Seselwa ki kontan travel. Annefe, konpare avek tou pei dan lemonn, Seselwa i travel preski plis ki tou an term poursantaz son popilasyon. Sa vol i zis enn lo kat gran letap lavyasyon pour Sesel sa lannen. Air Seychelles in dir i pou akeyir okenn loportinite pour konekte pei avek lemonn e fer vwayaze pli konvenab pour pasaze. Touzour konsernan UAE, Minis responsab pour transpor Anthony Derjacques in resaman lo misyon ofisyel Abu Dhabi, kot in donn en mizazour lo proze semen lakot Was Mahé. Sa vizit in osi en loportinite pour ranforsi relasyon ant Sesel ek Fon Devlopman Abu Dhabi, ADFD, e pour eksplor plis kolaborasyon dan domenn lenfrastriktir. Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, in konfirmen ki proze semen lakot Was Mahé i lo bon semen e ekspekte konplete dan lespas 3 mwan. Sa proze i finanse par en sibvansyon 19 milyon dolar sorti kot Fon Devlopman Abu Dhabi, i enkli elarzi semen e amelyor drenaz. Minis Derjacques in dir ki akse later in osi rezon bann retar ki'n annan dan sa proze e ki zefor pour rezourd sa i kontinyen. 45% propriyeter later pa ankor donn akse lo zot later. Minis Derjacques ti pe donn sa mizazour pandan en misyon ofisyel Abu Dhabi, kot i ti zwenn avek bann zofisye ADFD pour ranforsi korperasyon lenfrastriktir. Minis Derjacques in dir ki Sesel i fyer dan son zestyon transparan finansman enternasyonal e i ankor anvi pourswiv plis proze lenfrastriktir an kolaborasyon avek ADFD. I ti osi asiste legzibisyon Make It in the Emirates 2025 e zwenn Depite Premye Minis UAE, Sheikh Saif bin Zayed Al Nahyan, ki ti reafirm relasyon for ant le de pei. 98 etidyan in resevwar zot sertifika apre konplet 2 an letid kot A-Level. Se HAL Bastienne ki'n lev sa lakoup pli prestizye, lakoup Prezidan. Sa group etidyan in osi parmi bann ki'n annan pli bon rezilta legzanmen Cambridge. HAL Bastienne i dekrir sa moman konman enn ki inoubliyab, ranpli ek plen lemosyon, akoz i pa'n ekspekte pour resevwar lakoup Prezidan. Fransman, mon pa ti'n ekspekte ditou akoz dan mon group council, bann manm ki mon'n fer aktivite avek, ti annan en kantite kandida, so mon pa'n port atansyon lo la. So it was really a shock. Yeah. Mon happy, mon proud of myself akoz bokou letan dan sa pandan sa 2 an, mon'n perdi motivasyon, mon'n desann, mon'n leve, mon'n gele, almost gave up, but I'm proud e mon remersye mon fanmir, especially mon bann dimoun ki mon reste avek, mon aunty, mon tonton, mon manmi, mon daddy, mon remersye zot tou. Next, mon anvi fer bachelor's degree in law, akoz mon anvi fer maritime law. So, mon ti pe al UNISE, but now we'll see what's up next. Yeah. Vadik Gondoria in sorti meyer akademik sa lannen kot in resevwar apepre senk awards apre ki'n sorti meyer dan tou son laklas, meyer performan dan legzanmen A-Levels e meyer performan akademik an zeneral. Full, mon feel happy, mon feel like the hard work I've done for the 2 years has paid off. I'm very grateful for the friends I had made at SALS, all the laughter, all the joy we had. I'm grateful to my lecturers. They didn't give too much homework. I'm glad for that. I'm grateful to my parents also for supporting me all the way. Yeah, and I'm also grateful for the school for providing us the foundation to bring further our academic career. Vaidik in osi azoute ki pou kontinyen son letid Langleter dan biochemistry. Elaine Larry, direktris lekol SALS, ti annan mo lankourazman dan son ladres avek bann etidyan. From the moment you joined us in 2023, you became our mission. I remember noticing the energy in this group from the very first meeting on induction day. And I recall asking you that day to consider what you hope to gain from your time at SALS and to think clearly about what motivated you to become part of our community. I mentioned that you would only successfully complete SALS if you were prepared to put in the necessary effort. And I asked you whether you were ready to do just that. Now, I don't know what your answer was to that question to yourself 2 years ago, but here you are today, and to me, that tells me that you were indeed ready to rise to the challenge and to see it to the very end. So I think it is safe for me to say, mission accomplished. I annan bokou etidyan ki'n resevwar zot sertifika ozordi ki pou pourswiv zot letid avanse lo nivo liniversite. Prezidan Wavel Ramkalawan, dan son kapasite konman envite doner, ti prezid seremoni lansman countdown pour Zwe CJSOI 2025 ki ti fer yer swar kot L'Escale Resort. Dan son ladres, Prezidan Ramkalawan ti repet lantouzyasm formidab nasyon pour organiz zwe, an dekrivan sa levennman konman en loportinite eksepsyonnel pour montre lospitalite Seselwa ki pa konparab Progranmen pour Out prosen, Zwe CJSOI i annan pour bi promot konportman zis e zenere, fair play e lesanz kiltirel parmi bann zenn dan rezyon Losean Endyen. Pandan levennman yer swar, Msye Albert Duncan, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zenn, ti devwal maskot ofisyel Zwe, en balenn ki apel Alda, ki senboliz transformasyon ek rezilyans. Dan sa sware ti osi annan prezantasyon sanson ofisyel konpoze par Berno Cedras ek son fiy Angeli Cedras. Sa konpozisyon i enkarn lespri linite ek solidarite parmi bann zenn dan larezyon an antye. E dan en lot mesaz, demen le 25 Me i Lazournen Lafrik. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Wavel Ramkalawan in lans en apel pour renouvle sa rezolisyon kolektif pour pourswiv lazistis, selebre linite e bati en kontinan kot sak zenerasyon i kapab leve e epanouir. Sa zour i komemor 62 an depi fondasyon Lorganizasyon Linite Afriken, ki aprezan apel Linyon Afriken, an reflektan lo vizyon linite ek otodeterminasyon pour bann Afriken. Sa mesaz i dir ki tenm Linyon Afriken sa lannen, lazistis pour bann Afriken e bann dimoun desandans Afriken atraver bann reparasyon, i demann rekonesans bann lenpak kolonizasyon, lesklavaz e rasizm sistemik. Sesel, menm si i izole zeografikman, i partaz profonnman dan leritaz istorik e kiltirel Lafrik. I onor sa lepase e tir lafors ek solidarite ladan. An reafirm son langazman anver Azanda 2060 Linyon Afriken, Sesel i zwenn ansanm pour lite pour en Lafrik zis, ini e prosper. Sa mesaz i demann tou bann Afriken pour rapel zot listwar partaze, konfront lenzistis e travay ver en lavenir prospere pour sa kontinan. License pour tir zourit in vin aksesib pour bann peser lo Praslin. Sa i atraver Lotorite Lapes SFA. Sa legzersis in fer de semenn pase, kot bann peser in ganny plis leklersisman lo ki mannyer sa prosedir pou marse. In kout bann peser 500 roupi pour ganny sa license. Apre zot laplikasyon, peser pou ganny zot kart license ki pou valid pour en an. Pour bann peser ki pa'n ganny sans al anrezistre dan distrik, SFA i ankouraz zot pour vin fer zot laplikasyon kot biro SFA menm. Asistan Manager SFA, Aisha Kuppusamy, i dir ki pour lemoman, zot napa okenn term ouswa kondisyon ki ganny atase avek sa license. Sa license, nou'n fer en konsiltasyon avek nou bann peser, nou'n prezant sa license, nou'n pas dan faz konsiltasyon, and it was a co-management approach. So of course, i annan bann konsern ki vini, ki nou adres li, and sa progranm ki nou fer dan distrik, in ed nou kapab adres sa bann keksoz akoz i annan dimoun i vini, i apply zot license, apre i annan bann ki vini pour rod plis lenformasyon. Sa license i mars avek zot kart peser, i annan ki deza annan zot kart, nou fer sir i valid, me pour bann ki napa, ki premye fwa zot vin anrezistre, nou issue zot avek enn. Pour lemoman, napa size limit ki atase avek sa license. Pour lemoman, nou pe plis anmas lenformasyon, epi nou gete ki mannyer nou pou progrese dan sa enn lapes. 29 zenn dan domenn kree bann laplikasyon in bataye pour 24 erdtan pour kree en laplikasyon pour enkli plis fanm dan teknolozi. Sa i zisteman an liny avek tenm pour sa lannen. Bi sa konpetisyon se pour anmenn plis zenn dan sa lendistri kree aplikasyon lo nivo nasyonal. I 2 er apremidi, Vandredi le 23 Me 2025, ki konpetisyon hackathon pour sa lannen ti fini. 29 partisipan an tou, dan diferan groser group ouswa zot tousel, in pran zot 24 erdtan depi son lavey pour kree en laplikasyon. Sa bout la in parey tou le lannen. Diferan, in sa laplikasyon li menm ki zot in bezwen kree. Tou le lannen, sa i sanze dapre tenm. Gender Equality in Digital Transformation. So, nou ganny from ITU, parey tou le lannen hackathon i fer. E nou'n fer aplikasyon baze lo sa tenm osi. So, aplikasyon i sipoze empower bann madanm pour kapab antre dan sa lemonn teknolozi. So, aplikasyon li menm i annan son konponan kominote ki parey en social media page kot ou kapab azout en post, like, react and everything. Next, i annan son learning hub. Sa i en landrwa pour zot kapab war bann materyo about teknolozi, ki mannyer zot kapab aprann, ki mannyer pour servi teknolozi, bann keksoz around teknolozi menm pour kapab fer zot pli anbisye pour zot servi teknolozi. Epi annan en lot konponan admin portal parey last year, epi nouvo sa lannen, nou annan gaming hub ki zot kapab kree de game about teknolozi li menm. So sa i en konponan nouvo, e akoz ki nou fer, nou ganny aprose avek SNYC, ki zot annan en group ki apel Youth Tech Group, and zot pe promot gaming development, nou'n anvi met sa ladan. E osi keksoz ki ni en partisipan ti konnen avan hackathon, nou'n met en AI component ladan. So zot sipoze kree en chatbot kot anyone i kapab demann about technology, about software development li menm. Malgre bokou zefor okour bann lannen, partisipasyon pa'n toultan lo sa nivo ki organizater ti a voudre. Me sa lannen sa in diferan. Partisipasyon in plizoumwen double konpare ek lannen pase avek 29 partisipan. Kwa ki'n annan nouvo pour sa arive? Sa tim ki organize, nou'n realize ki nou bezwen fer plis analysis. So keksoz ki nou fer, se nou donn zot feedback form pour zot ranpli, pour gete ki mannyer nou kapab aranze, e nou osi konman organizater, nou gete ki mannyer nou osi nou kapab aranz keksoz pli byen. E keksoz ki nou'n realize, premye keksoz i, letan nou fer hackathon, manrmay pe fer legzanmen. So nou'n bouz nou dat, parey lannen pase nou ti fer li avan le 17 Me, ki WTISD, e la nou'n bouz nou dat, nou'n fer li apre le 17, ki manrmay in fini fer legzanmen, sirtou pos segonder, zot dan vakans, zot pe fer work attachment, zot ganny en pti letan pour zot sorti pour fer sa pti konpetisyon. E osi, en lot keksoz ki pa tro dan kontrol, me selman i dan nou lavantaz, it's in regards to the trend. Teknolozi i keksoz ki pe avanse. So, by default, manrmay pou anvi angaz zot dan keksoz ki kapab promot teknolozi, keksoz ki i hands-on in regards to technology. Anliny avek tenm pour enklizyon plis madanm dan teknolozi, in annan bokou zenn fanm e zenn fiy ki'n partisipe. Mon kapab dir nou zis sanse. Nou pa'n fer nanryen in regards to apros plis madanm, apros plis garson. Letan nou fer nou marketing, nou promosyon, wi, nou tap okenn laport ki nou gannyen. Sa ki anvi vini, nou ouver for anyone ki pare pour partisipe. E in the end, nou ganny plis madanm. And zot, mwan mon pe gete, mon pase tanzantan, mon war zot, zot osi, zot pli angaze ki bann garson. Sirtou i annan en fiy in partisip li tousel. Bi prensipal sa konpetisyon tou le lannen se pour atir plis zenn dan sa lendistri kree bann aplikasyon telefonn ouswa pour konpiter dan pei. Apre plizyer edisyon, eski i annan fason pour kit sa bann zenn dan sa lendistri? Sak fwa hackathon i fini ki zot demann DICT avek UNICE, i ki arive avek sa aplikasyon. E tanzantan nou dir, i pa about sa aplikasyon ki pe ganny kree, akoz tou le lannen i pou sanze. It's about sa bann manrmay ki partisipe, ki arive ek zot apre. So, ki DICT nou'n realize i ki, let's do something with the students themselves, the participants. So, nou'n ouver en reservation tender scheme pour ICT startups. So, any zenn antreprener ki anvi antre dan sa lemonn IT pour kree aplikasyon, zot kapab liaise avek DICT pour get plis lo sa reservation tender scheme for ICT startups. So, sa ki mean, nou pe donn bann tender pour zis bann startups, pour zot fer bann pti aplikasyon pour DICT. Nou annan ta proze nou. Selman i annan keksoz ki nou bezwen outsource, i annan bann pti proze ki nou konnen bann zenn talante i kapab fer. So, zis apros DICT, demande about the tender scheme, nou pou donn plis lenformasyon lo la, nou website, Facebook page and Instagram. Selman zot osi kapab call nou, email nou as much as possible. Se semenn prosenn ki ganyan sa konpetisyon pou ganny anonse. Prosen Arts Awards i ekspekte fer dan SBC House. Sa i swiv en vizit par en lekip Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana, NACC, kot SBC House pour vwar si sa landrwa i ideal pour en tel seremoni. Arts Awards i form parti bann aktivite festival la e i selebre bann artis ki fer diferan lar. Pour edisyon sa lannen, Sekreter Permanan pour Kiltir, Cécile Kaliby, e lezot reprezantan Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana, NACC, in vizit SBC House pour vwar bann fasilite ki zot kapab servi. Apre sitan lontan ki nou pa'n fer Arts Award e ek tel fasilite ki byen etabli, nou ti krwar i ideal pour nou vin fer sa, e SBC in welcome sa idea, e la ozordi nou vin fer premye site visit pour nou vin get en pe bann issue teknik, kekfwa en pe landrwa, ki mannyer keksoz pou deroule pour sa seremoni ozordi. So sa nou bi ozordi pour vin sa site visit. Nou'n vwar ki wi, SBC House i definitivman sa landrwa ideal pour nou fer sa aktivite. E nou kontan sa kolaborasyon ki nou pe gannyen, bann teknisyen pe ed nou, pe donn nou bann advice, nou ankor pe diskite lo enn de bann lezot issue teknik, me selman mon krwar nou kapab dir 100% ki sa levennman pou ganny fer dan SBC House. Pour sa levennman ki pou fer le 26 Zilyet, NACC pe travay avek 15 kategori. Nou annan nou bann kategori ki nou dir en pe tradisyonnel, parey dan visual arts, performing arts, film, documentary. Me nou'n osi enkli en pe bann nouvo kategori. I annan en kategori ki vreman enteresan, ki nou'n apel li arts journalism. E sa nou ekspekte ki nou ganny en bon pe dimoun ki apply e ki vin delavan, akoz nou vwar atraver medya, i lafason ki kiltir, dimoun i ganny akse ek bann progranm kiltirel, ek lenformasyon. So nou vwar li avek sa nouvo devlopman ki pe arive dan lar, dan creative industries, i enportan pour nou met sa. Nou osi met en kategori pour bann zenn, bann zenn antreprenarya ki pe servi zot kiltir pour devlop zot biznes. So sa osi en nouvo kriter. So nou annan apepre 15 kategori ki pou ganny awarded. Ou menm ou konman en artis, ou kapab nomin ou lekor, or en dimoun i kapab osi nomin son artis ki li i santi i merite, devret ganny konsidere pour sa award. Bann ziri in fini ganny selekte e tre byento nou fermen konmsi pour nominasyon. Pour sa levennman ki Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana i ekspekte difiz an direk, i restrikte pour envite selman. A lokazyon Lazournen Enternasyonal Biodiversite ki selebre tou le 22 Me, lekip SACOS ansanm avek detrwa zofisye Lotorite Park in fer en netwayaz volonter dan santye Salazie, Morne Seychellois. Sa i form par dan bann aktivite ki SACOS i vin avek pour rann kominote sa servis, espesyalman la ki zot pe al selebre zot 45enm laniverser an Out. Santye Salazie, Morne Seychellois, i parmi enn bann pli gran santye lo Mahé ki Seselwa e menm etranze i frekante. Sa santye i trouve dan sant Mahé e ranpli avek bokou laverdir, plantasyon dite kamelya e osi plant anvaisan ki'n ganny arase foratou. Sete SACOS ki'n vin avek sa linisyativ pour zot partisip dan bann aktivite parey. Lekip SBC ti ganny sa sans pour koz avek bann travayer SACOS ki ti la pe fer sa netwayaz volonter. Vini ozordi pour vin ede akoz i en keksoz ki normal pour fer pour nou kiltir. E plis nou pe selebre nou 45 an SACOS, which is something ki nou pe give back to community. In view ki ozordi International Biodiversity Day, and SACOS osi sa lannen pe selebre son 45enm laniverser, nou'n deside pour nou zwenn ansanm avek group SPGA pour nou donn en koudmen zis pour netway en pe, clean en pe nou lanvironnman, fer li vin zoli. Mon kontan akoz ou konnen, annan sa sense of togetherness ki toulezour nou dan travay, so enn ler nou sorti, nou fer keksoz pour byen pour lakominote e of course pour SPGA. Mon santi konman en stratezi pour lakonpannyen. E bon, enn ler ou sorti dan lofis, ou transpir en pe, basically. Wi, pour 45 an laniverser SACOS, nou deside pour nou donn back to the community, so nou deside pour nou fer en netwayaz, yes. Apre en pe travay ki'n fer dan sa landrwa, zofisye ansarz resours imen, ladministrasyon e propriyete kot SACOS, Joel Decomarmont, i dir akoz ki zot in fer sa aktivite. E sa i en aktivite ki nou fer tou le lannen an prensip, ok? Nou partner avek SPGA, nou fer tou le lannen, nou kontakte zot dan nou diferan landrwa, diferan trail oubyen si oule bann national park kot nou ale pour donn nou soutyen. Nou staff, nou sorti en kou dan lofis en zour lasemenn, ki byen rar nou fer sa. E nou dir, why not, nou vini, nou rod en landrwa. SPGA annefe ti donn nou de trwa opsyon. E nou, nou dir, ok, nou a swazir la, e zot in rekomann la osi, in the end, e nou anmenn maksimonm sa ki nou kapab anmennen pour tir dan lofis, san ki nou afekte nou loperasyon toulezour. E staff in vini, parey ou war zot la, byen motive tou dimoun, zot in fer en zoli travay, mon mazinen, e i pou en travay ki pou kontinyen avek SPGA sa. Well, i en landrwa ki nou pa ankor vini. Par egzanp, dan lepase, nou'n al Mont Blanc, nou'n al Trois Frères, nou dir sa voyaz, nou ava al en landrwa en pti pe diferan. Sanmdi, annefe, Sanmdi nou annan en tim ki pe al Curieuse. So, nou en pti pe partou, partou. Bann ki pa'n kapab vini ozordi, pou annan en group ki pe al Curieuse. Nou pe zwenn avek de trwa bann zanfan Praslin, avek de trwa dimoun elderly pour Praslin. So, sa rezon akoz nou swazir la. Zis pour ki so diferan sa voyaz. Lo son kote, asistan responsab lafore kot Lotorite Park ek Lafore SPGA, Terence Alphonse, i dir ki bann aktivite parey zot fer toulezour, me SACOS i en lakonpannyen ki'n swazir pour donn en koudmen volonter. Nou'n deside swazir sa site pour fer sa loperasyon ki nou pe fer ozordi, vi ki i en site ki i en pe vas, ki ganny okipe par SPGA. So, nou annan ase pa mal dimoun, so nou'n deside swazir sa landrwa pour nou kapab ekart en pe e fer maksimonm posib louvraz ki nou kapab. Parey ou kapab trouve la, nou annan en pathway ki desann, so i en trail ki desann ziska Fairview, La Misère. I pou anmenn bokou benefis, akoz nou'n ganny en bon pe lavans lo kote travay, manpower avek sa bann dimoun sorti kot SACOS. So, i pou ed nou bouz en pe an avan avek nou bann loperasyon routin toulezour. SACOS pe fer sa bann aktivite akoz sa i parmi bann lide ki zot in vin avek pour sa lannen. Msye De Commarmond i dir ki sa i pa zot sel aktivite, i annan ankor ki zot pou kontinyelman fer avek SPGA, akoz zot pe vin avek sa mesaz, rerann kominote. Ebyen, nou'n ariv a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv, me reste la menm pour nouvel spor ankor de pti moman. Bonswar.